Больш за 4,5 мільёны праглядаў і 52 тысячы падпісчыкаў. Такога выніку дасягнулі тры дзяўчыны з Брэста. Всем привет! С вами команда! Гурт быў створаны абсалютна выпадкова, узгадваюць дзяўчаты. Неяк сумавалі дома і вырашылі запісаць песню на відэа. Потым загрузілі яго ў сетку. Назва гурта атрымалася з першых складоў імён удзельніц: Каця, Марына і Даша. Мы просто сидели дома, можно сказать, баловались. Нам было нечего делать. И мы пели разные песни. Потом Марина такая говорит: «Давайте снимем». Мы поставили маленький фотоаппарат на стул. И на книги. Да, и на книги сели и стали снимать песню какую? Йовы. Еще мужа. Еще мужа. Да. У выніку мноства станоўчых каментарыяў і просьбы сяброў працягваць запісваць відэа. Сёння іх запрашаюць выступаць на рэальныя пляцоўкі. У трыа блогерш нават уласны прадзюсар, а яшчэ гурт «Камада» удзельнічаў у самым маштабным фестывалі блогераў нашай краіны. На данный момент мы поставили акцент на концертных площадках. То есть это поиск концертных площадок для выступления, чтобы девочки могли себя прокачивать на живую публику, а не только на камеру пели. Девочки популярны везде, но они не популярны где-то конкретно в одном месте прям очень. То, что большинство блогеров популярны вот именно в Москве, в Питере, а они популярны везде прям. Вот. У них везде есть свои фанаты, везде пишут, там с Урюпинска какого-нибудь пишут, там, когда вы приедете к нам. А в Бресте, то есть, нет такого отклика. Надо, чтобы люди, которые живут в Бресте и популярны где-то, должны быть и популярны в Бресте. Свае кліпы дзяўчаты здымаюць дзеля задавальнення. Магчыма, менавіта такі падыход да справы і прынёс нечаканую папулярнасць. Где-то было 100 тысяч просмотров, уже там подписчики 10 тысяч прибавились. Где-то тогда Да. было. Ну, это Потом нормально. они добавлялись, добавлялись, потом мы «Сломано» выложили. Еще Серебро. Там тысяч, наверное, 20 добавилось Да, было подписчиков. Тогда 30. И все, и они сами, то есть нас никто не продвигал, ничего. Што цікава, запісваць музычныя кліпы не асноўны занятак паспяховага маладога гурта. Марина не учится в школе, она уже отучилась на парикмахера в колледже сферы обслуживания. Мы с Катей переходим в 11 класс. Да, самый ответственный год у нас. Сваё дарослае жыццё Каця, Даша і Марына бачаць звязаным з музыкай, а гурт «Камада» на першых прыступках прэстыжных рэйтынгаў. А пакуль дзяўчаты працуюць над стварэннем новых відэаролікаў. Максім Жэшка, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».